Kalibutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang DZGB, aktibong miyembro kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas o KBP, ang Philippine Standard Time, alas 5:07 nin hapon. Alas 5 ring hapon, oras na para aramon ng mga maiinit na bareta kanal daw na maruluan sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Enot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Enot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa mga paraan tabay sa pangaran kan News Base Mega Force Patrol. Asin kan pirminindong nakakaibahan na si Sir Pio Fernandez. Ako po si Nicole Ann Gloriani ang sa indong tagapagbareta. Enot sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, lauman ang aumento sa presyo kan produktong petrolyo sa masunod na semana. Sigun kay Department of Energy Oil Industry Management Bureau, Assistant Director Rodela Romero, base sa 4-day trading kan Mint of Flats Singapore, magkakaigwanin paglangkaw sa presyo kan mga produktong petrolyo, partikular sa gasolina asin kerosene. An estimated pump price adjustments, iyan mga minasunod, gasolina nasa 70 centimos per liter, diesel nasa 35 centimos per liter, mantang sa kerosene magkakaigwaning dagdag na 65 per liter. Sinabi kan energy official na ang final adjustments kan fuel prices pwedeng madeterminar sa trading as in incorporation kan oil company's cost of doing business. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ipigsulong kan Pilipinas as in France na magkaigwanin substantial progress sa pagpapakusog kan maritime domain awareness, partikular sa paggamit kan common software platform na inapod na IORIS, Information Exchange Program, kung saan magkaigwa o kung saan kayang magkaigwa nin real-time sharing kan mga impormasyon sa pagmonitor sa mga aktibidad asin kadagatan. Sigun sa Expertise France, ang Public Technical Cooperation Agency, asin subsidiary kan French Development Agency o Agence Francois de Development AFD, ang partnership susog sa Crimario Capacity Building Project, an EU-funded initiative nagpopromotir nin cross-sectoral, interagency asin trans-regional cooperation sa maritime security and safety, mantang nagsusuporta sa mga autoridad sa pag-address sa illegal, unreported asin unregulated fishing. Na-establishir kan 2015 ang Crimario na nakakatabang sa like-minded countries, sining kan Pilipinas na mag-reinforce kan monitoring kan maritime spaces. Pirmado na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang Republic Act 12289 o Accelerated and Reformed Right-of-Way o ARO Act. Ang ARO Act kayang pakarayon asin parikason ang mga proseso kan land acquisition na haloy nang nagiging dahilan kan pagkapendyente sa mga proyekto aron kan mga tinampo, tulay, eskwelahan asin iba pang pasilidad. Sakop kay ni ang mga proyekto kan gobyerno asin ibang private entities na may kapangyarihan na maggamit nin eminent domain aron kan power transmission asin distribution, water supply, wastewater systems, petroleum pipelines, telecommunication asin broadband networks, irigasyon, pati na ang mga eropuerto asin pantalan. Apera kay ni pinagtutugutan man kan leyes ang pagpapatindog kan mga pangenot na infrastruktura sa 18 metro sa irarong kan daga na nagbubukas nin dalan sa mas matagal na planong subway systems. Dagdagan taan detalyes kan mga bareta sa lado lokal, yaon sa linya si Ate Angel Mustaza. Magkakaiguan ng duwang aldaw na distribusyon ng plaka hanggang Transportation Office Bicol sa aga, Sabado, asin sa aldaw ng Domingo, Setyembre 20 asin 21 sa SM City Legazpi sa Barangay Bitanaw, Legazpi City. Sa anunsyo na ito'y paluwas na ahensya, kaibahan sa mga ibig nila, ang mga backlog sa mga plaka asin na kan motorsiklo
ehemplo, kan taon 2017 sa ibaba, kaibahan pa ang mga plaka kan tricycle naman kan taon na durasyon kan na 2014 sa good 2017. Para makling mga plaka, kay puwan sa na magdara yung mga dokumentos, as in magdan-distribusyon na pupunan alas 10 ng pagkaaga sa doon alas 5 ng hapon. Ang inisyatibo ang parte man giraray kasi ng expertos na masimbagan ang sobra sa 200,000 pesos na o 200,000 na pedaso ng mga baklag ng plaka sa nasabi mga bihikulo na haloy ng dai pa na itatao sa mga tagsadiri. Mga nadag na bareta, Ingo Mustaza, District TV. Salamat, Ate Angel Mustaza. Balik kita sa detalyes ng mga bareta sa Lado Nasyonal. Nagtutubod si Vice President Sara Duterte na planado ang pagsalida ng liderato sa House of Representatives tanganing mabawasan ang dagit kan publiko sa corruption allegations. Ang pahayag ni VP Duterte kasunod kan pagdimitir sa pwesto ni late 1st District Representative Martin Romualdez bilang House Speaker na sinalidahan naman ni Isabela 6th District Representative Faustino Boji D. III. Tinauwan doon kan Vice Presidente na may kukonsiderar ini na orchestrated kan parehong circle as in political bloc na pinamamayuhan ni Romualdez, Presidential Son House Majority Leader, as in Ilocos Norte 1st District Representative Sandro Marcos, as in Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Mientras, piglinaw ni Duterte na dai siya nagpadara ng mensahe kay Speaker D sa pagsasabing close ties ini ni Romualdez kasabay si Isabela Governor Rodito Albano as in former lawmaker Tony Pet Albano. Nagkakaigwan ng pagbabago sa mood as in nakaka-eksperyensya nin frustration sa sitwasyon ka nasyon sa tao kan kontrobersiya sa state-funded infrastructure project si dating Presidente Rodrigo Duterte. Sigon kay Vice President Sara Duterte, ini ang sitwasyon ngunyan kan sa iyang ama. Sinabi kan Vice Presidente na mapasiring siya sa Japan para mag-atender nin rally na papanginutan kan sa iyang mga supporters. Parte maninikan pangapuda na mapalibre ang sa iyang ama sa pagkakakulong mantang mabalik man siya sa The Hague para mag-atindir kan confirmation of charges na inot nang nakaschedule kan Setyembre 23. Alagad sinuspindir kan International Criminal Court ang proceedings mantang gigibuon ang confirmation hearing sa mga masunod na aldaw. Binweltahan kan Malacanang ang pahayag ni Vice President Sara Duterte matapos na kwestiyonon si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa pagdimitir sa pwesto ng Representative Martin Romualdez bilang House Speaker as in issue ng korupsyon sa national budget. Sigon kay Duterte, dapat na pagtugutan ang mga lehislador na maghali sa nasyon mantang pinag-iimbestigaran as in ang paghali sa pwesto tangani makalihis sa paninimbagan. Sigon kay Palace Press Officer Claire Castro, warang kapangyarihan si Marcos na pugulan ang mga kongresista as in senador sa pagbiyahe dahil malinaw ang separation of powers. Pinuntiryaman kan palasyo ang mga biyahe ni VP Sara na nagastos din 7.4 milyones pesos hali sa pondo kan gobyerno para sa iyang seguridad, mantang padagos ang mga issue ng korupsyon as in patanid kan impeachment laban sa iya. Mabeltaan mga detalyes kan bareta makalihis ang nagkapirang pagirumdom. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2.
One Voice, Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kung para sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Balik kita sa mga detalyes kan bareta sa lado nasyonal, ipinagmando kan Korte Suprema ang investigasyon sa pagkagadan ni Attorney Joshua La Vega Abrina, sarong abogado sa Palawan, matapos badilon kan daipan nami midbida na suspetsyado sa luwas kan sa indang harong. Kinondenar kan Korte Suprema ang bako makatarungang pagadan sa nasabing abogado. Sa ngunya, nagpapadagos ang investigasyon kan mga awtoridad asin pigihiling ang mga posibleng motibo sa nasabing krimen. Epektibo na ang suspensyon kan 16 na personahes kan Department of Public Works and Highways o DPWH, Bulacan 1st District Engineering Office dahil sa irregularidad sa flood control project sa Plaridel, Pandi, asin Bukawi. Sinugo ni Acting Ombudsman Dante Vargas ang preventive suspension sa mga opisyal matapos magsaangat nin reklamo si DPWH Secretary Vince Dizon kasunod kan impormasyon kan Commission on Audit manungod sa ghost as in graph ridden projects. Maawat kang suspensyon na mapugulan ang mga imbelto na personahes na makakaapekto sa investigasyon asin tangani masiirip na maibusol ang paninimbaga na nawarang nakakaulang. Nagkapira sa mga sinuspindi sina Construction Section Chief John Michael Ramos, Planning and Design Section Chief Ernesto Galang, Maintenance Section OIC Chief Lorenzo Pagtalunan, Quality Section Chief Norberto Santos, Maintenance Section OIC Chief Jaime Hernandez asin iba pa. Sigun sa COA ang mga proyekto, kantidad din sobra 389.6 milyones pesos kulang nin mga dokumentos wala nin actual na civil works, maling mga lokasyon asin depektibo ang bid plans. Tutugutan si dating DPWH Assistant District Engineer Bryce Hernandez
na paramiantras na makakaluwas sa Senate Detention Facility sa mga masunod na aldaw tangani magtipon nin ebidensya. Sigun kay Senate Blue Ribbon Committee Chairman Senator Ping Lacson, iibahan si Hernandez nin mga security escort mantang pigigibo ang paghahanap nin mga dokumentos asin impormasyon na pwedeng makatabang sa investigasyon. Magigirumduman na ikinulong si Hernandez sa Senado matapos siyang isight in contempt kan Setyembre 8 dahil sa pag-utik under oath sa Senate Blue Ribbon Committee mantang pinag-iimbestigaran ang mga questionableng flood control project. Kan suminunod na aldaw uminabot siya sa House of Representatives matapos hagadon ang sa iyang pag-atendir bilang witness sa investigasyon. Si Hernandez mismo ang naghagad na dai siya ipagbalik sa Senado dahil natatakot siya para sa iyang buhay. Sinuspindi na kan Land Transportation Office o LTO ang lisensya kan sarong opisyal kan Department of Public Works and Highways o DPWH na nakipag-iwal sa sarong guard kan subdivision sa Quezon City. Sinabi ni LTO Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza II na sa irarom kan 90 days na preventive suspension ang lisensya kan abogado as in opisyal kan DPWH. Nag-issue naman ng LTO ng show cause order laban sa nasabing opisyal kan DPWH na enot ng tinangkas sa pwesto ni DPWH Secretary Vince Dizon. Sinuguman kan LTO ang dating opisyal na isurrender ang driver's license bago o sa mismong nakaschedule na hearing kaini sa Setyembre 23 ngunya na taon. Nag-ugat ang issue sa reklamo kan security guard na pinagmumuda siya kan abogado matapos na ipalaugon sa subdivision. Nagali ang DPWH official sa lugar pero nagbalik ini na may kasabay ng mga pulis asin pinaarestar ang security guard. The IPA klarado sin the Senators Jinggoy Estrada asin Joel Villanueva sa budget insertion issues sa tao kan nagpapadagos na investigasyon sa maanumalyang flood control projects. Sigun kay Senate Blue Ribbon Committee Chairman Senator Panfilo Ping Lacson, dahil gustong sabihin na klarado na ang mga ini sa issue matapos tugutan na hampangon kan dubang mga senador an sa indang mga accusers. Sinabi ni Lacson na magpapadagos ang investigasyon sa duwang opisyal sa mga masunod na aldaw. Sina Senators Villanueva asin Estrada na hampang sa budget insertions kan infrastructure project sa Bulacan na nagkakantidad ng 600 milyones pesos asin 355 milyones pesos respectively matapos aligaran ni Engineer Bryce Hernandez. Ibinalik sa giraray sa custodial facility kan Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC ang 12 Chinese national na kaibahan sa i-deport niya na aldaw pabalik sa China matapos na daimatawan nin implementation order ang mga ini hali sa Bureau of Immigration. Sigun sa PAOCC, 91 Chinese national na sana na imbelto sa mga illegal na aktibidad ang patatalsikon paluwas sa nasyon. Ang mga deportees imbelto sa illegal na offshore gaming as in fraud activities, mantang ang duwa arestado dahil sa illegal mining. Inamin kan Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP na wala pa sindang nakakasuhan ng mga individual na nasa likod din financial muling o money muling gamit ang mga illegal na online gambling applications as in websites. Sa pagdangog kan Senado, inilatag ni Senator Risa Hontiveros ang reklamong nakaabot sa iyang opisina kung saan napag-araman na maski ang mga unregistered o illegal na online gambling apps as in websites ang nakakagamit din e-wallet as in online banking systems para makapag-cash in as in cash out nin kwarta. Inamin ni BSP Deputy Governor Mamerto Tangonan na nagagamit ang mga ini nin mule accounts para makapagtransaksyon sa mga illegal online gambling platforms gamit ang mga e-wallets as in online banking. Sinabi pa ni Tangonan na may nagkapirang individual na pigpapabakal o pigpaparentaan sa indang mga e-wallet o online banking accounts para magamit sa illegal na online gambling. Arestado kan mga operatiba kan Bureau of Immigration Fugitive Search Unit ang sarang Australia national sa Makati City dahil sa paggamit din man iba-ibang peking pagkakamid bid asin pagtinir sa nasyon na warang magkakanigong visa.
Namit binandayuhan na si Dale Mark George Campbell o Campbell, 33 anyos, asin naarestar sa Pertiera Street, Poblacion, Makati, kasunod kang ginibong operasyon kan FSU, Kaybanan Makati City Police Station Intelligence Section. Sigon sa mga otoridad, midbid man si Campbell sa mga alias na Dion Munro asin Daniel John. Basado sa impormasyon hali sa Embahada kan Australia, may kasong pagbalgar kan Republic Act 9262 o Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004 si Campbell katakod kan insidente kan 2021 sa iyang karelasyon. Kinumpirmar man kan United States Drug Enforcement Administration na si Campbell ang pinag-iimbestigaran man dahil sa money laundering asin bentahan nin illegal na droga. Para sa ultimong detalyes kan bareta sa lado nasyonal, nadagdagan nin haros 20,000 na individual ang naapektaran kan bagyong Mirasol. Sa pinaka-ultimong datos kan Department of Social Welfare and Development o DSWD, suminakat na sa 21,592 na pamilya o katumbas din sobra sa 78,000 individual ang apektado kan bagyo. Inimasalangkaw kumpara sa 13,000 na pamilya o 50,815 individual na nairehistro kasuudma. Sinabing bilang o sa nasabing bilang, sobra sa 300 individual ang nairehistro sa evacuation centers, matang haros 8,000 naman ang paramientas na nakiistar sa kaparyentes. 5 ang nairehistro na totally damaged na karungan, mantang 4 ang partially damaged. Mientras nakapag-distribute na ang DSWD, yung sobra 2.2 milyones pesos na kantidad kan humanitarian assistance sa mga apektadong probinsya kasabay ang family food packs. Sa pangaran kan nagsururat kan bareta sa pangenot ni News Director Mardela, Ma'am Jenny Matthew Balyaran, sa Master Control Kuya June Napoles, sa IT si Kuya Jerome Nico Martinez, sa Mega Force Patrol asin sa pirminindong nakakaibahan na si Sir Pio Fernandez. Ako po si Nicole Ann Gloriani ang sa indong naging tagapagbareta. Salamat po sa pag-antabay. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, Pirmi